มาต่อกันกับ Black Mirror เอพิโซด2นะครับวันนี้นะครับเมื่อวานเราทำอะไรเมื่อวานเรามาหาค้อนได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดห้องใต้หลังคากันเลยMain entranceเมื่อวานที่บอกไปว่าจอของผมมันเป็น20:9ใช่ไหมครับแต่พออัดจริงมันกลายเป็น19:9ปกติภาพสวยงามมากภาพสวยกว่าที่ผมเล่นเองทางไหนนะตรงนี้สืบหาว่าวิลเลียมตายยังไงนะฮะเพราะเราไม่เชื่อว่าวิลเลียมจะเป็นคนที่ฆ่าตัวตายมาเร็วใช่คอน tower to the tower งัดแล้ว Done. The path is free of obstacles. ทางโล่ง Damn. เอา The door is locked. ประตูล็อกอีกนะครับเอาค้อนมาแล้วค้อนหายไหมหายนี่กุญแจใช้ไม่ได้ต้องไปหากุญแจเข้าทาวเวอร์อีกอ่ะใครมีอ่ะถามใครได้ถามพ่อบ้านไปถามพ่อบ้านพ่อบ้านหายไปแล้วหรือไปอยู่ที่ห้องเราไปจุดไฟห้องเราหรือเปล่าเพราะว่าคราวก่อนเราบอกว่าไฟที่ห้องมันดับอยู่ให้ไปช่วยจุดเตาผิงให้หน่อยนี่ไงเพิ่งออกมาจากห้องเลย I have lit the fire in your room as you wished, sir. Thank you, Bates. It was quite cold in there. I will return to my duties now. If you need something, I will be downstairs in the hall. All right. เขาบอกว่ามาจุดไฟเตาผิงให้แล้วแล้วก็ถ้าต้องการอะไรผมอยู่ที่อะไรนะห้องโถงหลักนะครับด้านล่างไหนๆก็มาแล้วครับไปดูกันนี่ไงไฟเตาผิงขึ้นแล้วสำรวจดูสิ The fireplace is lit. It's warm in here now. ในนี้มันอุ่นขึ้นมาทันทีมันต้องเกี่ยวอะไรกับความอุ่นนี่แหละผมว่านี่ชัก2ได้ด้วย It's locked. I only had a couple of things and an old camera in it as far as I recall. But where did I keep the key? I'll have a look around the room. It has to be here somewhere. ลิ้นชักล่างล็อกนะครับเขาก็บอกว่ามันเก็บของ 2-3 อย่างไว้รวมถึงกล้องอันเก่าด้วยแล้วก็กุญแจก็เก็บไว้แถวนี้แหละแต่จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนนะ
นี่จบขอบประตู I cannot see that. It's too high. มันสูงเกินไปเราจะเอาอะไรมาได้เบซินมาลองปีนเก้าอี้ด้วยนะตั้งเลย My hands are clean. ล้างมือก็เก้าอี้เลื่อนไปไม่ได้อะปีนเก้าอี้มาดิทำอะไรได้บ้างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไฟก็จุดแล้วใส่ต้องออกไปหานอกบ้านดูรูปอะไรเนี่ย Robert presented this one to William. โรเบิร์ต ให้ของขวัญอันนี้กับวิลเลียมเป็นรูปภาพ Victoria is in the common room. common room ไม่มีอะไรเราต้องมาคุยกับโรเบิร์ตเรื่องเขาเก็บตัวด้วยใช่ไหมไม่คุยไปยังเขาเก็บตัวเงียบช่วงนี้ I need to speak with you, Robert. ขอคุยด้วยหน่อยคุยกับโรเบิร์ต I spoke with Bates. Why don't you allow him into your study? Did he tell you this? You see, I just don't want anyone to disturb me all the time. I have enough of my own problems and can do without his civility. What's the matter? Nothing special, I guess. I just happen to have a bit more work than usual these days. I must go now. Right then, I'll return to my work. แล้วก็ถามโรเบิร์ตว่าเราคุยกับเบสแล้วเบสบอกว่าคุณไม่ให้เขาเข้าไปในห้องไปทำความสะอาดหรือไปทำอะไรเงี้ยไปบริการอะไรเงี้ยโรเบิร์ตบอกว่าช่วงนี้งานยุ่งเลยไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามายุ่งในห้องต้องมีอะไรเนี่ยต้องไปถามเบสดูว่ามีกุญแจเข้าทาวเวอร์หรือเปล่าBates. เบสปัดฝุ่น Yes, sir? นี่ไงสถานที่ที่วิลเลียมตาย Bates, this might seem strange to you, but I would like to see the exact spot where William died. Oh, but why, sir? I have my reasons. Oh, well, follow me if you insist. ตามไปนะครับบอกว่าเบสผมอยากดูสถานที่ที่วิลเลียม This ตาย is where the awful thing happened. Please, just do not ask me to describe it to you. I have told the detective everything already, and I would not want... No, that's all right, Bates. Why all of this then, sir? I can feel something is not right. I just don't know what. Have you found anything unusual around here? No, maybe just... We noticed a strange spot under the tower window, right there. No one knows where it came from. If you would allow me, sir, I'd rather go now. Certainly. I knew Bates wouldn't understand why I was doing this. Something tells me things aren't quite as they seem. ก็เราก็ไปคุยกับเบสบอกว่าช่วยพาไปดูสถานที่ที่วิลเลียมตกลงมาหน่อยลงมาทายหน่อยเบสก็เลยพาไปตรงนี้แล้วเบสก็บอกว่าไม่อยากจะพูดถึงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือสภาพศพอะไรเป็นยังไงพอได้บอกตำรวจไปหมดแล้วแต่ก็ชี้มาบอกว่ามันมีรอยแปลกๆเกิดขึ้นนี่คือรอยตรงนี้นะครับรูนโบราณสัญลักษณ์ It looks like a symbol of some sort, or a sign. I should put this down somehow.
It looks like a symbol of some sort, or a sign. I should put this down somehow. บอกว่าอะไรนี่นะมันเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างต้องหาที่จดจะจดกันอะไรจดกันไหมกระเป๋าตังค์มีอะไรไม่ได้เอาเหรียญมาจดนะเหรียญจะจดได้ไงต้องไปหาอะไรเผื่อลูกอมใช่กินลูกอม Chocolate sweets with almond in the middle. I กิน have always liked these. เปิดลูกอมกินได้ Chocolate sweet I have. เอามอร์นิ่งการ์ดมาบันทึกก็ไม่ได้ต้องหาอะไรมาจดที่ไหนมีว่าแต่เรายังไม่เจอคนส่วนเลยเผื่อมีอะไรคืบหน้าไปถามคนส่วนทางนี้ยังไม่ได้ไปนะเราจะรวบรวมทางชื่อเดี๋ยวไว้วิ่งติดขวา ก็ติดทางขวาตรงนี้มันต้นไม้เดดทรีต้นไม้ที่ตายแล้ว It must be centuries old. It invokes a rather queer feeling in me. ที่จะแปลกๆเมื่อมองดูเมนเฮอร์ดูอะไรเมนเฮอร์ One of the several large rocks in the garden. No one knows how they got here. เมนเฮอร์แปลว่าอะไรเดี๋ยวเขาถามบอกว่าอยู่มาเป็น100 ปีไม่รู้ใครเอามา Summer House บ้านฤดูร้อน I used to play in it when I was a little kid. Back then, it wasn't so stagnant and neglected. เสาหินเมนเฮอร์แปลว่าอะไรเบิดดีกันเมนเฮอร์หินที่ตั้งอยู่ ส่วนบ้านซัมเมอร์นี่บอกว่าเราเล่นตั้งแต่เด็กแล้วเราวิ่งเล่นตั้งแต่เด็กที่นี่ตรงนี้ไปสวนข้างหลังเก้าอี้ต้นไม้ล้ม The fallen tree has surrounded it completely. There's no way to reach it. It's awful to see the garden in such decay. บอกว่าเก้าอี้นี้ต้นไม้มันบังเข้าไปไม่ได้ก็รู้สึกก็ดีที่แบบว่าเห็นสวนมันค่อยๆเก่าแข็งเรื่อยๆมันก็ดีเลย Its water used to be crystal clear. I'll tell Henry to clean it up. It can't stay this dirty. สระน้ำนี่เคยใสแถวเลยเดี๋ยวต้องบอกให้เฮนรี่มาจัดการแล้ว Its water used to be crystal clear. มันยังพลิกได้อยู่แสดงว่า Its ต้องท water used to be crystal clear. ำมันต้องทำอะไรบอกให้เฮนรี่มาล้างสระให้หน่อยอันนี้เข้าคือฟ้าข้างบนเมฆแต่สเตเบิลทำไม่ได้นะอ๋อนี่มันอยู่หลังบ้านมันเดินรอบบ้านเราอยู่ข้างหลัง The rear path is completely blocked by bushes. I have to go around. อ๋อถ้าไปสเตเบิลทางนี้ก็ไปได้แต่ว่าตอนนี้หญ้ามันขึ้นรกมากเลยทำอะไรไม่ได้ต้นไม้ This is where the oldest trees grew. Victoria loved them so much, and this is what's left of them. เมื่อก่อนเคยเป็นที่ขึ้นต้นไม้มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่วิกตอเรียชอบมากตอนนี้มันเหลือแค่นี้น่าจะหมดแล้วสำรวจรอบบ้านไม่ไหนไม่มี
อันนี้ทางเข้าครัวตรงนี้ไปที่ประตูหลักน่าจะเป็นประตูทางเข้าแบบบริเวณบ้านอันนี้ไงกองใบไม้ Smoke from the leaves smells nice. กลิ่นใบไม้ช่างหอมหวน Good morning. สวัสดีเฮนรี่ Good morning, sir. สวัสดีครั My บ name is Henry. ผมชื่อ I เฮนรี่ take care of the garden. ผมเป็นชาวสวน It's คน not ส an วน easy job. I don't have anyone to help me. ไม่ใช่ But งาน you ง่ายนะ probably มี wanted ใคร to ช่วย speak ผม about something else, sir. What can I do for you, sir? ให้ผมช่วยอะไร I บ้าง would ครับ just like to ask a few ผม questions. ต้องการถามแค่3คำถามเริ่มถามจากตัวเฮนรี่แล้วกัน How long have you been working ทำ here, งานที่นี่ Henry? มานานเท่าไหร่แล้ว About a year, sir. เกือบปีแล้วครับ The garden seems rather สวน deteriorated. ดูรกร้าง Everything used to blossom around here. อย่างมัน But เมื่อก่อน now, มัน I'm Sorry, but- trying hard, sir. But I can't get everything done just by myself. ผมทำคนเดียวไม่ไหวหรอก This garden is really a lot of มัน work. เป็นงานใหญ่มากสวนเนี้ยเนี่ยบอกให้ไปล้างสระน้ำ why doesn't anyone maintain the rear ไม่มี garden? ใครดูแล I don't know, sir. ผมรู้ครับ Probably because nobody ever ไม่ goes มีใครไป there. ที่นั่นมาตั้งนาน And what about the fountain? แล้วสระน้ำ There used to be fish in it เคยมี once. ปลาอยู่ในนั้นด้วย I have no problem with the rear garden as such, but I want you to clean the จะไม่ fountain. มีปัญหากับ But, สวน sir, เราไปอยากให้ล้าง isn't that rather futile? I mean, it can't even be seen from the front. It's going to be a lot of wasted work. Either you clean it by tomorrow, or you can start looking for a new job. As you wish. ใครไปทันเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ไปล้างพรุ่งนี้ถ้ามันยังไม่สะอาดก็หางานใหม่ได้เลยโอ้โหถามกับวิลเลียม Tell me, Henry, what did you think of William? I didn't really know him, sir. I'd scarcely seen him. You have worked here every day and you hardly saw him? Well, you see, Sir William wouldn't go to the garden very often, and I only do what Madame Victoria tells me. Bates was the only one allowed in his study. He wouldn't let anyone else in. Is there anything else you can tell me about him? I don't really feel like talking about him with you. ไม่อยากจะพูด Why not? ทำไมล่ะ How would I put ฉัน it? จะบอกยังไงดี Everyone reckoned he was a bit of a loony. You know what I เขาแ mean. ปลก Go on. I don't really want to talk about it with you, sir. ๆไม่อยากจะพูดกับ Please คุณเลย ask someone ไป else. ถามคนอื่นเถอะ What does that mean? มันหมายถึงอะไร Why would anybody perceive William as คนทุกคน mad? บอกว่าวิลเลียมบ้าครับ I will leave you to your work. ประโยคสำคัญอีกอย่างนึงคือเฮนรี่บอกว่า คนที่วิลเลียมอนุญาตให้เข้าห้องที่เขาใช้ศึกษาต่างๆห้องเรียนเขาเรียกห้องอะไรห้องทำงานก็คือเด็กคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องไปถามเด็กทำมาตรงนี้ก็สวนมีกอง The ไม้ wood is กอง ready กิ่ง to ไม้ go into the grinder. ต้องเอานี่มาใส่ในไกรเดอร์ที่บดกิ่งไม้มาดูบดกิ่งไม้ดิ It looks like blood. เลือด How คราบ is เลือ this ด possible? เป็นไปได้ยังไงนี่มีคราบเลือดอยู่สำรวจอะไรได้บ้างไม่มีตรงนี้เป็นเหมือนคราบเลือดอยู่นะครับ This is where the ground wood ends. คือกิ่งไม้บดเสร็จก็ลงมาในนี้ไม่มีอะไรแต่มันยังเป็นสีแดงอยู่แสดงว่าต้องกลับมาใช้ของอะไรได้ถุง They're full of leaves. ถุงใบไม้เนี่ย Henry has plenty of work taking care of the garden. มันเป็นงาน All those leaves will get burnt in the end. ต้องเอากวาดใบไม้ทั้งหมดสวนแล้วต้องเอาไปเผาเป็นงานใหญ่สำหรับเฮนรี่ก็ทำคนเดียวด้วยกรีนเฮาส์เรือนกระจก The door is locked. ล็อก The door is locked. มีอะไรให้สำรวจอีกไหม
ไม่มีไปคุยกับเบสเรื่องอะไรนะเรื่องห้องทำงานของวิลเลียมเบสบอกอยู่ในฮอลล์อยู่แผลไลบรารีต้องเข้าไลบรารียังไม่ได้เข้าเลยใช่ไหมเนี่ยมีเฮอร์มันอยู่นี่ไม่ได้คุยกับมันเลย Doctor, can I have a word with you? ขอคุยด้วยนะครับดร.อ่านหนังสืออยู่ก็จะเก็บได้ Yes. ว่าไง All right. คุยเกี่ยวกับวิลเลียม It's William. เรื่องวิลเลียม I know you were his friend ไม่รู้ว่าเป็น and เพื่อนเขา also his แล้วก็ physician. เป็นหมอของเขาด้วย Yes. That applies to your whole family. แอพพลาย So, what is it that troubles you, Gordon? You do realize that this is not the appropriate time to speak about ไม่ใช่เว William. ลาที่หมอจะคุยเรื่องวิลเลีย I ม don't believe it was an accident. ฉันไม่เชื่อมันเป็นอุบัติเหตุ Well, it is strange Well, indeed. จริง Then why would he do it? ๆแต่ทำไม And เขาต้องทำ those burns, รอยไหม้นั่นเอง What burns? รอยไหม้ไหนครับ numerous deeply burned areas. I have no clue as to their origin. Go on. เป็นรอย No, Mr. Gordon. ไหม้อยู่ Come back tomorrow. I will gladly พ tell อ you มาพรุ่งนี้ everything. เราจะบอก I really do not want to talk about this ฉันไม่อยาก today. จะพูดในวันนี้ All right. Then expect me tomorrow. พรุ่ I งนี้ will ผมจะมาใหม่ certainly come back. Dr. Herman knows something important. I have to talk to him tomorrow. มันมีรอยไหม้ที่ศพหรือเปล่ามีรอยไหม้อะไรไม่รู้อยู่บนศพแล้วก็แต่ดร.เฮอร์แมนไม่อยากบอกตอนนี้นะสงสัยหลอนอยู่ก็เลยเอาพรุ่งนี้ดีกว่า This bookcase is full of old dust-covered books. I don't think I could find one that would interest me. ไม่มีอะไรน่าสนใจมีแต่หนังสือที่มีฝุ่นเต็มไปหมดรูปภาพ Jeremy Gordon, Jeremy William's Gordon. father. พ่อของวิลเลียมม้วนหนังสือ Old books and scrolls. They probably fell off the pile on the chair. น่าจะตกลงมาจากเก้าอี้ตรงนี้ชั้นหนังสือ Lots of books for long evenings. I haven't got time to read them now. ไม่มีเวลาอ่านหนังสือเยอะมากส่วนกลางของสมุดม้วนหนังสือ The map of our manor. It might come in handy. แผนที่ I ของ will มัน take เนี่ย it. แผนที่ได้แผนที่ดูไหนอ๋อนี่แบ็คมิลเลอร์ปราสาทอยู่นี่ปราสาทอยู่นี่คลิกไปด้วยคลิกแล้วเป็นไงอ้าวคลิกแล้ววับ เอาเวนหินไหนก็มาตำรวจเรียกตำรวจห้องสมุดไม่เสร็จเลย I'd be interested to know where these stones came from. อยากรู้ว่าหินพวกนี้มาจากไหนกล่องเมล This is where our mail is brought. At least it used to be. มีอะไร There is nothing in ไม่ it. มีกล่องจดหมายไม่ No มีอะไร letter. มีจดหมายมีปราสาท I have no reason to leave. อ๋อนี่ทางออกมาปราสาทอยู่ข้างในเราก็นึกว่าทางเข้าใช่กล่องเมลอยู่ข้างนอกแล้วก็กลับเข้าไป to the castle อ๋อผมจะทำนี่เองกลับไปห้องสมุดใหม่
นี่เป็นรูปสมุดหนังสือสกอร์นี่สำรวจหมดยังหีบในหีบที่มีอะไร It's full of various parchments and old scrolls. I can't see any interesting ones. ไม่มีอะไรน่าสนใจมีแค่พวกกระดาษพวกอะไรเนี่ยแบบ A manually drawn map of the world from the 16th century. แมปแผนที่วาดด้วยมือจากศตวรรษที่16It seems like something's missing here. เหมือนมีอะไรหายไปที่นี่ It seems like something's missing here. ตรงหลุมนี้น่าจะเป็นดาวเคราะห์เรียงขนาด1ขนาดดาว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ดาวเคราะห์พอดีวนรอบดวงอาทิตย์เริ่มเจอปริศนาหนังสือชั้นหนังสือ Literary works. Renaissance. ยุคเรเนซอง Lots of great books are among them. Maybe I'll read one of them sometime later when I'm resting. ถ้าพักผ่อนก็จะอยากจะอ่านหนังสือพวกนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อ่าน ส่วนหลังนี่เสียงนาฬิกาด้วยตึง The statue is holding something strange in its hand. It appears to be a key of some sort, or an amulet. รูปปั้นนี้มันถืออะไรสักอย่างเหมือนเป็นกุญแจหรือไม่ก็เป็นสร้อยคอจี้ There's no point in skimming through these books. Not one of them can help me find out what happened. หนังสือพวกนี้ไม่ได้ช่วยอะไรให้ฉันหาความจริงได้หรอกอะไรโต๊ะ William's work table. He used to spend hours and hours at it, writing. โต๊ะทำงานของวิลเลียมนะฮะเขาใช้เวลาเป็นหลายๆชั่วโมงเขียนหนังสือที่นี่หนังสือเล่มใหญ่ The Chronicle of the Warm Hill Manor. Warm Hill Manor. The local parish has been here for a very, very long time. According to the oldest books and records, it has been here for so long that only the walls of our castle may remember its foundation. Marcus Gordon had the church built so long ago that the date has already been lost in the mists of time. Therefore, the actual age of the building can only be estimated. As in the past, there was no accurate record keeping. Should we hold to the views of respected historians, it was around 1215 AD that the church was built. สร้างโบสถ์ใน It is thought that Marcus had the church built on pagan lands where many innocent people died through the ages. There is no corresponding record to this, however. Not one mention in any books or volumes available to me at the manor or the vicarage. Therefore, from a historic standpoint, this is a mere assumption, or worse, one of the many fictitious legends circulating in these lands. One thing, however, is more certain. It was this age that also gave rise to the academy at Black Mirror. As with Warm Hill Church, it was Marcus who was responsible for the construction of such a significant building. The new academy, with its vast library, was supposed to serve as a knowledge base for all the people. It was also a safe place for depositing the chronicle of the Gordon family that Marcus ordered his wise men to protect. In this, however, fate was not kind to Marcus. The whole academy burnt to stone long after his death, around 1512 AD. Despite the vigorous effort of the people of the manor, who hurried to the disaster to fight the flames, the academy burned to the ground. When they saw there was no chance to save the building, they tried to save the records from inside. Not everyone was willing to risk their life in lethal heat for the scraps of paper that had been scribbled over. If it hadn't been for a few brave souls, however, we would have never known who Marcus Gordon was, nor some of the history of Black Mirror Manor, as most chronicles were lost to the flames. Garmoor Gordon perished in the fire at the age of 45. For his bravery, eternal memory is held.
There was no one left of the academy to care for the remaining records and old books. Consequently, the volumes that remained were passed on to the Warm Hill parish to the safekeeping of Father Matthias. Father Matthias took meticulous care of the historical treasure until his death in 1543. To that holy man, the people of Garmore Gordon are grateful for the preservation of the chronicle and the old records. Since those times, the Gordon family chronicle has been handed over from one successor of Father Matthias to the next, until today. Recorded by hand of Jeremy Gordon, 1632 AD. เป็นประวัติของครอบครัวกอร์ดอนใช่ไหมครอนิเคิลเหมือนกับภูมิตำนานอะไรเงี้ยวอร์มฮิลพาริชเหมือนกับตายกับไฟไหม้กันหมดเลยแต่ผมเดานะตอนที่จับใจความได้ Just more books. ไม่มีอะไรคุณแชร์เหมือนกับเราได้รู้เรื่องประวัติของตระกูลนะเริ่มจากการสร้างโบสถ์ตอนปีไหนไม่รู้นะโบสถ์ก็โดนไฟไหม้ใช่ไหมไม่ใช่มันมีอะคาเดมี่โดนไฟไหม้เหมือนกับเกี่ยวกับไฟหมดเลยอะเพราะว่าตรงศพวิลเลียมหมอก็บอกว่ามันมีรอยไฟไหม้อยู่ The fire has to be maintained in winter as well as summer. Otherwise, it's very cold in here. The crackling of the wood is quietly echoing throughout the hall. เสียงคลิกๆเสียงไม้ที่โดนไฟไหม้สะท้อนไปทั่วห้องโถงห้องนั่งเล่นVictoria wants to be alone. I'm not going to disturb her. Victoria อยากอยู่คนเดียวก็เลยไม่อยากเข้าไปกวนแล้วนี่นั่นเป็นไหนเบสเป็นไหนเบสหายเป็นไหนลูกมีอะไรกันคลิกได้ไม่มีอะไร Chocolate sweets with almond in the middle. I have always liked these. กินได้ปะไม่ได้อันนี้ก็ออกไปที่ส่วนหลังบ้านไปในครัวนี่ไงอยู่นี่ทำกับข้าวอยู่เดี๋ยวเรากุญแจไปเก็บที่เดิมก่อนเขาบอกให้เอากุญแจเก็บที่เดิม I put the key back where I found it. เอากุญแจไปเก็บที่เดิมนะเบรกกำลังทำกับข้าวอยู่ Do you need anything, sir? ต้องการอะไรไหมครับท่าน Not really. I was just passing by. แค่ผ่านมาเฉยๆอ้าวไม่ถามมันนี่ไม่มีไม่มีถามไม่มั่งกำลังทำกับข้าว Do you need anything, sir? Not really. I was just passing by. หรือเราไปเอาคุยเบสไม่ได้จะไปไหนได้เรียกการ์เด้นก็บอกแบบนี้เลยต้องเป็นพรุ่งนี้นะแต่ว่าวันนี้เราจะทำอะไรได้มันมีตรงประตูในห้องเราที่เราเอื้อมไม่ถึงมองไม่เห็นต้องไปหาบันไดมั้งดูคอกม้าดูว่ามีบันไดหรือเปล่ามีแต่อะไรนะหีบพวกลิ้นชักนี้ล็อกหมดเลยก็ต้องหาอะไรมาจดตรงนี้ด้วยมาจดรอยตรงนี้
เกตตู้มอริส It's used so seldom, it's locked up. ล็อกอีกแหละล็อกทั้งบ้าน Morris, do you have a moment? ขอเวลาสักครู่ได้ไหมมอริสกำลังผ่าฟืน Sure. ครับถามกับเฮนรี่ The gardener, what is he like? Henry? เฮนรี่ล่ะ A quiet type of person, I'd say. As long as he's sober, ถ้าเขา that สั่งเมา is. You know what I mean. งานคุณรู้ไหม I was unaware of his drinking. ไม่เห็นรู้ว่า You เขากิน can ดื่ม bet on it, sir. When he's in the mood, he closes himself in his room Chop. and drinks until he can't lift his head. ชอบเก็บตัวในห้องแล้วกินเหล้า He just sits there, staring at nothing and drinking. กินแล้วก็ I'd มอง say ว่างสาย that ตา is ว่างเปล่า quite odd, isn't มัน it? ดูแปลก Odd indeed. He does not seem like a drunkard to me. ๆ Well, you can Well, trust keep him out. me, and you're Sure, bound to but- see for yourself ต้องไป anyway. ดูเอง I will go then. All right, sir. มีแต่คนแปลกๆบ่อน้ It's dry. ำมันแห้ง No one has taken water from it in a long ไม่มี time. ใครใช้นานแล้วบ่อน้ำเนี่ยโซ่ขาดเป็นแพงมาดูบันไดก่อนบันได It appears stable, but I'm not going to climb Ah. up. Hay for the horses is in there, and that's Morris's responsibility. มันดูมั่นคงดีแต่ว่าถ้าไม่ปีนขึ้นมาหรอกแล้วก็ หญ้าที่ให้ม้าก็อยู่ข้างบน แต่ว่ามันไม่ใช่งานของมอริสหยิบไม่ได้บันไดนี้ Our family's coat of arms. ตราประจำตระกูล Someone should repair it. แล้วก็รถม้ามันน่าจะมีใครมาซ่อมมัน It's rusty and has many holes. It's useless. ไม่มีประโยชน์อะไรขวดอะไรวะขวดอะไรวะนัวเวมาดิกีมองใส่อ่านไม่ออก Y กด Y P 1897 Red wine from our cellar. How did the bottle get here? I'll ask Morris where he got it. บอกว่าวายนี่มันอยู่บนเซลล่าห้องเก็บไวน์แต่มันล็อกไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงมันอยู่ที่นี่ได้ต้องไปถามมอริสดูนะไวส์ It's rusty, but it works. มันขึ้นสนิมจะ I ยังใช้ don't ได้ need to take anything. เชลมีอะไร Empty glasses and paint cans. Nothing useful. ขวดสีแล้วก็แก้วเปล่าถามมอริสกับไวน์ก่อน Yes, sir. ครับท่านขวดไวน์ Morris, I've noticed you have a Sending bottle of good wine. wine on your workbench in the ที่โต๊ะ stable. ทำงานในตะเกียบ Wine. ไวน์เลย I sometimes take a sip when it's cold outside, but never during work. ไม่เคยทำ It appears to be our vintage red. Where did you get it? เอามาจากไหน Well, Sir William gave it ลุง to เลี่ยม me เก็บลุงเลี่ยม some ให้ฉัน time ago. Just this Nah, man. one bottle. ขวดเดียวเอง Really? จริงเหรอ Yes, sir. ครับท่าน All right, Morris. โอเคมาเล่น I do not believe that William would have given away some of our best wine. Morris must have gotten it some other way. I will go then. เราไม่เชื่อว่ามอริสถ้าวิลเลียมย้ายมอริสมาแล้วมอริสต้องไปเอามาจากไหนสักที่แน่เลยมีแต่ปริศนาทั้งเรื่องนี่แหละทางขึ้นด้านบนเรื่องเสียบันไดไม้ The humble abode of the groom is up there. I haven't any reason to go there. น่าจะเป็นที่อยู่ของมอริสนะบนนี้แต่ว่าเราไม่อยากขึ้นไป
เอ๊ะมีใครให้คุยกันคนสวนน่ะคุยเรื่องคนสวนที่เมาลองดูว่าจะพูดว่าไงคนสวนไม่ค่อยอยากพูดกับเราเฮนรี่ Henry? แอนเรย์ดีกว่า Yes? ว่าไงครับเกี่ยวกับนี่ไงเลือดตรงที่บดที่บ Henry, ดใบไม้ there's blood in the grinder in front of the greenhouse. Where did it come from? But that's impossible, ไม่ sir. มีทางเป็นไปได้ I only put branches in it. Okay, Are you bye-bye, quite bye-bye. sure? กิ่งไม้ไหม Perhaps you're right. I บาง probably ทีผมอาจจะ imagined คิดเอง it. ก็ได้ I should probably take a rest. Who knows what I've seen? แล้วก็ถามที่กรีนเฮาส์ที่ล็อกอยู่ Henry, I went to the greenhouse and found it locked. Why? I lock it during the day as well, just to be safe. To be safe. I don't want anyone wandering about the place and snooping in my stuff. Do we have strangers walking around here then? No, sir, that's not the problem. But I've seen Morris around there a couple times, and he's got no business there. The greenhouse and the garden are both my responsibilities. I usually lock it so that I can be sure nothing gets lost. But if you want to have a look inside, sir, I'll open it. No. I only wanted to know why it was locked. What could Morris be looking for in the greenhouse? อันนี้ I ก็บอก will ว่า leave you to your work. แล้วก็ถามว่าทำไมต้องล็อกกรีนเฮาส์ด้วยบอกว่ามอริสชอบไปแล้วมองก็เลยล็อกไว้นะแต่ถ้าเราอยากดูเดี๋ยวเปิดให้ไปถามมอริสอีกมอริสมันไปด้อมมองหาอะไรสำหรับเรื่องใช่มันถามเรื่องนี้ด้วยเรื่องเลือดเฮนรี่ก็บอกว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยนอกจากใบไม้เราคิดว่าเฮ้ยเราคิดไปเองว่าวะว่ามันเป็นรอยเลือดเราเห็นเลือดเลยเราน่าจะพักผ่อนได้เลย I'll leave him to his work. ถามไม่ได้เราแค่สงสัยเฉยๆสงสัยว่ามอริสไปทำอะไรที่เรือนกระจกชับคืออะไรคอไม้ The castle is literally surrounded by bushes. The castle is literally surrounded by bushes. มีแต่พวกเรียกอะไรคอไม้ขึ้นรอบหมู่รอบปราสาทเลยอาจจะต้องกลับห้องพักผ่อนวันนี้พอเริ่มเห็นภาพหลอนลองกลับไปที่ห้องดูเตียงนอนได้ยังเตียงก็นอนไม่ได้เอาด้วยล้างมือไฟเราชอบล้างมือ ล้างมือตลอดที่ออกจากนอกบ้านทีแต่ตรงนี้นี่แหละมันเอื้อมไม่ถึงมองไม่เห็นจะเอาอะไรมาปีนอ่ะ I cannot see there. It's too high. มันสูงเกินไปก็จะมีอะไรที่ห้องเก็บของเก้าอี้เรื่องนั้นรูปภาพอะไรเนี่ยไฟ William's favorite canvas.
Someone from the family painted it about 300 years ago. เป็นรูปโปรดของวิลเลียมใครไม่รู้ในตระกูลเราวาดเมื่อ300 ปีก่อน300 ปีก่อนรูปนี้โรเบิร์ตที่น่าจะมีอะไรช่วยตรงห้องเก็บของมีอะไรใช้ปีนบ้างมีอะไรกันไหมอะไรรูปภาพไฟไหม้รูปที่โดนไหม้ The canvas has been entirely destroyed by the flames. Just ashes. ดูแล้วรูปภาพก็โดนไฟไหม้ไปแล้วห้องใต้หลังคานี่ไงเก้าอี้ไม่ได้เอาเก้าอี้ไหนไม่ได้ไงบันไดไม่ได้บันไดเนี่ยไม่ได้เก้าอี้ก็ไม่ได้ห้องก็ล็อกไว้ทำอะไรไม่ได้ห้องก็ล็อกอยู่ทำอะไรไม่ได้ I have no idea where the key could be. I should ask Victoria. ว่าต้องไปถามวิกตอเรียนี่ไงมาแล้วในเรื่องไปถามวิกตอเรียว่ากุญแจเข้าทาวเวอร์อยู่ตรงไหนเสียงมันหลอนเลยวิกตอเรียอยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับเราไปถามวิกตอเรียกันดูถามหากุญแจไม่รู้จะเข้าได้แบบเมื่อกี้ตอนเราเข้าไปมันบอกว่านิ่งๆแต่นิ่งมันบอกว่าไม่อยากรบกวนวิกตอเรียแต่ทีนี้เรามีเรื่องถามไงนะครับ I know I should leave Victoria alone, but I must ask her about the key to William's study in the tower. เข้าไปถามวิกตอเรียคุณย่ามั้งยาย Victoria, I know you want to be alone, but I must ask you about something that only you can answer. Maybe it will help to get some fresh thoughts. Memories can become so tiring. During the last few years, I have had plenty of time with my thoughts. What is it that you want to talk about, Samuel? โอ้โหคำถามเพียบเลยถามเรื่องอะไรก่อนเดียวกุญแจ Victoria, I need the key to William's study. I know that you insist that no one go in there, but... No one is allowed to set foot in there. Why are you talking about that place to me, Samuel? Why are you making me think of it? I just wanted... Go away. I need to be alone พอ now. ถามปั๊บไล่เลย Of course. ถามเรื่องกุญแจปั๊บไล่เลยอยากอยู่คนเดียวเหมือนกับฉันไม่ให้ใครเข้าไปที่นั่นตรงนั้นนะดุด้วยนี่อะไรเนี่ยตัวเล็ก This is where Bates leaves our mail. There is no letter now. อ๋อถ้าได้เมลก็มาเก็บไว้ที่นี่ตอนนี้ไม่มีจดหมายใดๆก็ไปถามเรื่องกุญแจครับวิกตอเรียบอกว่าไม่ให้ใครเข้าตรงนั้นน่ะแล้วก็ไล่เราออกมาเลยจะถามเรื่องอื่นไม่ได้ทันได้ถามเลยเขาเอาไปไม่ได้วิกตอเรียด่าเลยแล้วเราจะทำอย่างไรรูปนี้มันคลิกได้รูปนี้มันมีอะไรมันมีแผลตรงนี้นะเพลงก็ขึ้นแปลกๆทำแล้วเราจะทำไงต่อถามวิกตอเรียก็ไม่ได้เบสก็ไม่รู้จะได้คุยให้คุยป่ะ
the bed สิ Do you need anything, sir? I would like to ask you about something. มีเรื่องคุยไว้ให้ Certainly, sir. ถามกับวิกตอเรีย Bates, I said something inappropriate to Victoria. Do you think she will accept my apology? Certainly, sir. Madam has a good heart. But if I may advise you, sir, offer your apology as soon as possible. I think I will go now. I'll return to my work. เราพูดอะไรไม่ถูกใจวิกตอเรียเราไปขอโทษได้ไหมเขาจะรับคำขอโทษแล้วมั้ยเบดบอกว่าให้รีบไปขอโทษเลยเราก็ต้องรีบไปขอโทษวิกตอเรียดูสิเขาจะให้เข้าอะไรหรือเปล่า Should apologize. เราต้องขอโทษเข้าไปMay I speak with you for a while, Victoria? Of course, Samuel. เชิญเลยจังหวะขอโทษ I'd like to apologize for what I said before. I may have been hasty in my response as well. I had that key destroyed so that no one can ever enter the tower again. ทำลายไปแล้วกุ Maybe ญแจ William had another key, I do not know. Where are his personal belongings now? I do not know. Ask Herman. I do not want to talk about it. ให้ไปอาร์คเฮลแมนดูว่าวิลเลียมอาจจะมีกุญแจสำรองเพราะกุญแจนี้วิกตอเรียทำลายไปแล้วนะครับแล้วก็คุยเกี่ยวกับปราสาท I spoke with Robert about the old wing. He said its walls were the only remnants of the original castle. That is true. It is all that survived the burn. I do not recall anyone that had conquered the castle in the past. No one conquered it, at least not in the true sense of the word. The castle was half destroyed in a conflict between the first Gordons. Marcus knew he could not rise against his brother's people directly. Therefore, he decided to take him by surprise in the secret chapel deep under the castle. Mordred realized this too late, and the consequences were terrible. But those are merely old legends, just old stories. ถามว่าปราสาทอะไรนะไอ้ตรงปีกเก่าที่เราเดินไปที่มันพังๆอันนั้นคือปราสาทเก่าไอ้ของใหม่ที่สร้างไปคือมันพังหมดไปแล้วเหลือแต่โครงสร้างเดิมเอาไว้มันเกิดเมื่อตอนที่พี่น้องทะเลาะกันสมัยก่อนโน่นเลยน่าจะเป็นมาคัสอะไรเนี่ยลองถามกับมาคัส What happened to Marcus after Mordred died? มอร์เดดให้มาคัส He became the lord of the manor and died a long time later, a tired old man. แก่ตาย As a tribute to his leadership, they buried him in a secret crypt. Today, no one knows where his body rests. Do any further records of his life still exist? None that I know of. มาคัสจะมาคัสเป็นไงบ้างหลังจากมอร์เดดตายไปบอกว่าก็ปกครองปราสาทนี้จนแก่ตายแล้วก็ไม่รู้ฝังไว้ที่ไหนมันมีห้องลับด้วยล่ะ That secret chapel you have spoken of, it must be somewhere beneath อยู่ us. ใต้ Nobody has ever found a trace of the entrance, let alone the whole chapel, Samuel. It's merely an old legend from the Chronicle. เป็นแค่ตำนานเก่าแก่ของตระกูลลองถามกับตัวเราเอง I hoped I would not have to return to this place ever ไม่ again. เคยคิดว่าจะกลับ And even now, I'm not sure if I should have. I did not dare hope you would come. The letters to you were all returned, and no one from the family had seen you in years. As time passed, we assumed you were dead. I didn't open a single one of them. I wanted to forget it all. Only that morning letter. I had to open that one. Maybe I should have left it unread, like the other ones. Your words are cold, Samuel. If it hadn't been for William's death, I would have never returned. I returned because of William only. I don't expect you to understand it. โอ้แสดงว่าจดหมายที่วิลเลียมเขียนตอนเปิดนั้นเราก็ไม่ได้อ่านนะเพราะเราอ่านเฉพาะใบมรณบัตรที่ส่งไป
แค่นั้นเองเราถึงได้กลับมานี่เรากลับมาเพราะวิลเลียมอย่างเดียวไม่ใช่คนอื่นแสดงว่าเราก็โกรธคนในบ้านอยู่เหมือนกันนะครับต้องถามคุณวิลเลียม Victoria, why was William hiding away in his study? ทำไมต้อง No one saw him go outside, and he would not let anyone in. เข้าไปในห้อง Why เรียน all ศึก the ษาปิด secrecy? ตัวเงียบ I don't know, ฉัน Samuel. ก็ไม่รู้เหมือนกัน About half a year ago, he closed himself in that damn tower and spent whole days and nights there. He never told me what he was doing. When I asked, he merely stated that he was looking for the truth and that he would not stop until he found it. It entirely absorbed him, and you know how it ended. I hope that he has found his truth. บอกว่าครึ่งปีที่ผ่านมาวิลเลียมว่าเก็บตัวอยู่แต่ในห้องทุกวันทั้งคืนไม่ออกมาถามว่าทำอะไรอยู่ก็แค่บอกว่าอยากจะหาความจริงก็เลยจนกระทั่งเขาตายก็ไม่รู้ว่าเขาเจอความจริงหรือเปล่าแต่หวังว่าเขาจะคงจะเจอความจริงที่เขาหาอยู่ถามกับเบส Bates isn't looking well. He's old and very tired. He should take a rest. I would suggest that to him myself, but I know he does not want to be alone right now. He and William were friends long before I knew him. He has worked here all his life, just like his father before him. He feels comfortable to be with us, I am sure. บอกว่าเบสน่าจะพักผ่อนแล้วนะดูเหนื่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปบอกเองเดี๋ยววิกตอเรียจะไปบอกเบสให้พักผ่อนเองก็เขาเป็นเพื่อนกับวิลเลียมมาตั้งแต่เด็กแล้วก่อนที่ฉันจะเจอเขาอีกทำงานตั้งแต่รุ่นพ่อนะอยู่เป็นคนรับใช้ที่บ้านเนี้ย That person who was with us at the funeral, who is he? Dr. Herman, our family physician. But it would be more accurate to say our family friend. I had never heard of him. ไม่เคยได้ยิน Well, how could you? He moved here long after you had gone away. He's a good man. He was a friend to William and has helped us a good deal. Until William began avoiding people, they were often together. Why are you interested in Heinz? I don't know him, so I wanted to know who he is. คือเรามารู้จักว่าเฮอร์มันไฮจะเป็นใครเขาบอกเป็นหมอประจำบ้านแล้วก็เป็นเพื่อนที่สำคัญคือเป็นเพื่อนของตระกูลด้วยเป็นเพื่อนของตระกูลเราด้วยแล้วก็สนิทกับวิลเลียมมากก็แค่ถามว่าอยากรู้เป็นใคร Do you need anything, Victoria? ต้องการ No, thank you, Samuel. I am all right. Maybe just... No, you needn't worry. I'll ask Bates. ว่าคุณต้องการอะไรไหมวิกตอเรียบอกไม่เป็นไรนอกจากเดี๋ยวฉันไปขอกับเบสแล้วกันเฮนรี่คนสวน That new gardener, Henry. I've heard he drinks. He is not new here. He has been working for us for over a year now. ปีกว่าแล้ว What you have heard is true, but it does not happen very often. Except for that particular habit, he is polite and hard-working. I'm surprised you're saying this. Does his drinking not bother you? Well, I do, but I would have trouble finding anyone else for the job. Replacing him with a new gardener couldn't possibly be a problem, could it? Maybe not a few years ago, but now... You haven't been here in a long time. A lot has changed, Samuel. No one wants to work for us, not after what happened. People are superstitious. They see dark forces in everything. I'm glad that he has stayed, even if my garden looks so miserable. But why are you asking about Henry? Is it that you know something about him that I should know too? เราก็คุยว่ามีทักเรื่องกันเรียบด้วยนี่หน้าเหมือนใครวะคนเนี้ย หน้าตาคุ้นบอกว่าเฮนรี่ขี้เมามันไม่เฮนรี่อะไรกินเหล้ามันไม่กระทบกับงานเลยคุณชอบคุณไม่ชอบคนขี้เมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามันหาคนสวนยากตอนนั้นก็เลยต้องจ้างเฮนรี่เอาไว้แล้วก็เขาเป็นคนที่ตอนเขาไม่เมาเขาเป็นคนทำงานหนักแล้วก็สุภาพด้วยแต่ว่านานๆทีก็ถึงจะเมาก็เลยไม่ค่อยอะไรเพราะมันหาคนสวนยากไงจะตอบยังไงเนี่ย No, not really. Morris said Henry acts strangely from time to time. Morris? Morris. That hardly surprises me. He is strange himself. If I had someone to take over his job, he wouldn't be here now.
That reminds me. I ordered him to board up the old well, so there is no possibility of an accident there. Samuel, would you please see to it that he does it today? Of course. พอคุยปั๊บบอกว่ามอริสก็บอกว่าเฮนรี่เป็นคนแปลกๆวิกตอเรียก็บอกตัวมอริสนั่นแหละที่แปลกนะถ้าฉันหาคนอื่นมาทำงานแทนก็น่าจะไล่ออกไปนานแล้วก็ช่วยไปเตือนมอริสหน่อยว่าให้ปิดบ่อหน่อยเดี๋ยวคนจะตกลงไปนะครับเราก็ต้องไปเตือนมอริสสเตเบิลเดินวนทำไมวะเนี่ยมอริสอยู่ที่สเตเบิลนะฮะอยู่ที่คอกม้าใบเตือนให้ปิดบ่อหาไม้มาปิดบ่อซะMorris, I would like a word with you. อยากจะพูดคุยสักหน่อยมอริส What do you need, sir? มีอะไรนะครับเรื่องบ่อ Morris, what are you going to do when you're finished with the wood? I don't know yet, but there's always enough work around here. Have you got anything special for me? Victoria would like the old well boarded up. I know about that, sir. I'll get to it shortly. I will go then. All right, sir. เนี่ยก็มาบอกแล้วบอกว่าวิกตอเรียอยากให้จะปิดบ่อด้วยมีอะไรทำไหมหลังจากผ่าฟืนเสร็จบอกก็มีงานอื่นรออยู่แล้วก็บอกว่าปิดบ่อก่อนปิดบ่อกันแล้วกันวิกตอเรียสั่งมาแล้วไงต่อที่ต้องทำคือหาอะไรมาฉดอันนี้หาบันไดไปปีนตรงประตูหากุญแจเข้าห้องทาวเวอร์ใช่ไหมแล้วมีอะไรกันไปคุยกับไฮเรื่องอะไรนะอ๋อใช่ไปคุยกับไฮเรื่องศพเรื่องกุญแจนั่นไงไปคุยกับไฮเรื่องกุญแจสำรองของวิลเลียมไปถามไฮอยู่ห้องสมุดอยู่นี่ Doctor, can I have a word with you? ผมถามเลยนะครับดร.อ่านหนังสืออยู่ดร.นี่ขยันจริงๆเนี่ยเรื่องวางอีก Yes, all right. เรื่องของใช้ส่วนตัวของวิลเลียม Dr. Herman, Victoria told me you had William's personal belongings. Yes, that is true. I would like to see them. Sure, I can show them to you when you come to the morgue tomorrow. I just do not have any idea what you are expecting. Well, I must see them today. Can you help me? Today? Well, all right. Maybe we could do it like this. I will send someone to the main gate with a parcel for you. Will that do? Perfectly. What time will this person come? I will send him as soon as I get back to the autopsy room. Let us say 7 o'clock. I'll be waiting in front of the main gate at exactly 7 o'clock. It's very important. I hope the person is reliable. Do not fear. He will be well paid. Settled? Thank you, Doctor. At 7, I have to be in front of the gate. มีเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วยกับเกมเนี่ยว่าเราจะดูเวลาไงครับบอกว่าหมอก็บอกว่าพอเราอยากรู้ว่าของของวิลเลียมของส่วนตัวอยู่ไหนหมอบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องเก็บศพเราบอกว่าเราอยากดูวันเนี้ยหมอก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้คนมาส่งของที่
ที่ประตูหน้าตอน7 โมงแล้วเราจะดูเวลาได้ยังไงนาฬิกามีไหมเนี่ย7 โมงงั้นก็ลองไปดูเลยแล้วกันนี่กี่โมงแล้วนะก็ลืมไปเราวัดได้ดีกว่าวัดไปมาประตู There is nothing in it. ไม่มียังไม่7 โมงแล้วมั้งนี่หายไปแล้วสงสัยไปเปิดประตูตีนเขาให้เราลองไปดูนี่มีรอยเลือดอีกป่ะ There is nothing here. ไม่มี I รอย could เลือดเลย swear I had seen blood. ฉันสาบานได้เลยฉันเห็นเลือด I'd better take my medication. ต้องกินยาไปแล้วพกยามาแล้วเหมือนกับเราเห็นภาพร้อนนะกินยาไม่มีอะไรแล้ว Now it's empty. อันนี้ก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้วประตูกรีนเฮาส์เปิดยังเปิดแล้วประตูกรีนเฮาส์อันนี้เข้ามาอยู่ข้างในมีรูปวาดรูปปราสาท William used to be very fond of this place. He would often come here to make paintings and sometimes would spend whole days here. วิลเลียมชอบมาวาดรูปปราสาทที่นี่ก็มาชอบมาวาดรูปที่นี่บางทีเราก็ใช้เวลาที่นี่ด้วยกัน The Black Mirror Castle. ปราสาทแบล็กมิเรอร์ไม่มีอะไรรูปปั้นไม้เก้าอี้กล่องคนสวนเฮนรี่ที่ตัดกิ่ง Do you need anything, sir? รูปวาด That picture behind us, Henry. When did William paint it? A long time ago, sir. When he still went out to the garden. Madam ordered me to leave it here, so I've been taking care of it. Sir William sure was talented. Don't you think, sir? Yes, he was. I will leave you to your work. ถามว่าไอ้นี่วิลเลียมวาดไว้อะนานอย่างนานแล้วคุณนายบอกว่าให้วางไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เฮนรี่ก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยรักษาเป็นอย่างดีนะไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้คุยให้จากรูปนอกจากรูปที่วาดไปนานแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรนี่แต่ก็ยังพลิกได้นะโอ้แล้วยังไงต่อแล้วนี่รอยเลือดก็ไม่มีแล้วนะผมว่าต้องเป็นเฮนรี่นั่นแหละมาทำความสะอาดเมนเกียร์ upstairs มันต้องเกี่ยวอะไรกับวันพรุ่งนี้แหละแต่มันยังให้บอกให้เราไปนอนบรรยากาศเด่นในทางเข้าห้องครัวสระน้ำก็ยังไม่ได้ล้างเลยมั้งพรุ่งนี้น่าจะล้าง Its water used to be crystal clear. สระน้ำก็ไม่ได้ล้างหลังบ้านเข้าห้องครัวห้องกินข้าวเดทมีอะไรคุยบ้างไหม
you need anything, sir? Not really. แสดงว่ามี I อะไร was คุย just passing by. ไม่มีอะไรคุยกับเบนอันนี้ go out ห้อง go out ไปข้างๆนั้นเซลล่าตอนนี้ห้องเก็บไวน์ The door is locked. ห้องเก็บไวน์ก็ล็อกอยู่นะอีตานั่นไปเอาไวน์มาจากไหนแล้วบอกว่าวิลเลียมคนให้มาว่าแต่มันไม่มีอะไรเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะลองกลับไปที่ห้องในห้องนี้เราสำรวจยังใช่ไหมเราสำรวจแล้ววิกตอเรียนี่ไงม้ารูปปั้นม้ามีป้าย In the past, we used to have our own stable of full-blooded stallions. Some of them won many races. All that fame is long lost now. A souvenir of one of our champion horses. เราเคยมีม้าแข่งที่รอบคอกม้าด้วยเมื่อก่อนนะนานมาแล้ว Lucky Arrow. 9 victories in 1 season. I can't remember the name. Probably one of the older stallions. Yes, 1890. ที่ม้าชื่อ Lucky Arrow ก็เป็นแชมป์6 Lucky สมัย Arrow. 1890. ต้องจำไว้นะกี่โมงแล้วรูปภาพ One of my distant ancestors, Durgam Gordon. This canvas is at least 300 years old. 300 ปี Strange that time has not faded it. Durgam Gordon. Durgam Gordon I have nothing to look for in these drawers. It most likely contains Victoria's personal things. I won't be opening it. แมกกาซีนนิตยสาร An old issue of a magazine on nature, Nature Will. There is nothing interesting in the magazine. Victoria, may I talk to you? มี Please, excuse me, Samuel. I'm not quite Maya, in the koi do mood I? for talking. ไอ้ว่ามีอะไร If you need anything, please ask Bates. He will be happy to help you. Of course. I can come back later. I'll ask again another time. ค่อยมาถามใหม่อีกครั้งนะครับโอ้แล้วเราจะทำอะไรต่อโรเบิร์ตก็ไม่น่ามีอะไรนะกลับห้อง7 โมงเช้า 7 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอะทุ่มหนึ่งให้ไปรออะไรเขาบอกจดหมายเราถูกตีกลับทุกฉบับนะรวมถึงฉบับนั้นที่มีแหวนด้วยเพราะตอนแรกที่วิลเลียมเขียนตอนฉากเปิดอ่ะมันบอกใส่แหวนในจดหมายด้วยให้เก็บรักษาดีๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านอนไม่ได้นี่ก็ออกไม่ได้กุญแจก็อยู่ในนี้แล้วล้างมือแกกุญแจเก็บไว้ไหนยังมีอะไรเหรียญตังลูกกวาด Chocolate sweets with almond in the middle. I have always liked these. ทำอะไรได้บ้างกินได้ปะทำอะไรไม่ได้ในลิ้นชักก็มีนี่แต่เราไม่อยากจะดูไงมีสมุดภาพเราไม่อยากจะดูส่วนลิ้นชัก2ก็เปิดไม่ได้เพราะมันล็อก It's locked. มันล็อก
จะอยู่ตรงนี้แหละนะกุญแจแต่เราจะขึ้นไปยังไง I cannot see there. It's too high. สูงเกินไปกดกระโดดได้ป่ะสวิตช์บาร์กระโดดห้องเด็กไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรเก้าอี้ไม่มีอะไรเดินไม่มีอะไรนาฬิกาทางเดินลองไปถามโรเบิร์ตดูมีอะไรให้ยืมปีนบ้างไหม May I disturb you for a few moments? ขอควร I นะค would รับ like to ask a couple of questions. มีอะไร All right. I'm listening. มีคำถามสองสามคำพูดถึงเฮนรี่ Morris and Henry don't seem to like each other. They've got some battles going on, but unless they bump into each other too often, they cause no harm. I don't really care about their silly problems. บอกว่าเฮนรี่กับมอริสไม่ถูกกันใช่ไหมบอกว่าบางทีก็ทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าฉันไม่สนใจ Morris says that Henry drinks quite a bit. I don't like that very much, to tell you the truth. Neither do I. But there was no one else to take the job. So we have basically put up with that habit of his. He has not done anything wrong yet, anyway. Not yet, right? I will go now. All ก็ right. แค่มา Feel ฟ้อง free to come back if you need anything, Samuel. ก็แค่มาฟ้องเรื่องคนสวนกินเหล้าเฉยๆไม่ได้มีอะไรนี่ก็บอกไม่สนใจแต่ว่าหาคนสวนใหม่ไม่ได้ไง Victoria is in the common มัน room. ก็เลยไม่สนใจมันจะทำอะไรมึงก็เลื่อนเก้าอี้ขึ้นมาสิวะมีอะไรให้สำรวจอีกอ่ะบ้านนี้เก้าอี้นี้เอาเรื่องมันเนี่ยดาบรูปภาพดูแล้วดักรูเลอร์หน้าตาโหดมากมีสร้อยคอนะครับที่น่าสังเกตมีสร้อยคอมีมงกุฎหมา2 ตัวเกี่ยวอะไรพวกนี้แหละเพลงก็หลอนไลบรารีตรงนี้ไลบรารีเราจะรู้ได้ไงว่ามัน7 โมงใช่มันมีลูกโลกตรงนั้นด้วยที่น่าสงสัยลูกโลกตรงนี้มันมีอะไรหายไปเรียพาร์ทหลังห้องก็มีรูปปั้นตรงนี้รูปปั้นนี้คลิกอะไรไม่ได้ของบนโต๊ะมีหนังสือที่อ่านไปแล้วก็ดูกุญแจนาฬิกาไม่มีอะไรนะห้องนี้เนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างช้าๆนะครับวันนี้นะครับสงสัยคงต้องพอแค่นี้ก่อนวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาหาคำตอบกันนะครับบ้านนี้นี่มีเรื่องลึกลับเยอะมากครอบครัวที่แบบว่ามีแต่ความลับมีห้องใต้ดินที่ผมว่าน่าจะเข้าทางนี้เลยห้องใต้ดินเนี่ยมันต้องเกี่ยวอะไรกับพวกสัญลักษณ์ตรงนี้นี่แหละนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยกระดิ่งด้วยลาแล้วครับ